Jilguero europeo. Se trata de un pequeño pájaro de la familia de los fringílidos, de entre 12 y 13 centímetros. Presenta un llamativo colorido tanto en machos como en hembras. Estos presentan la cara de color rojo, con corona o píleo negro, al igual que la nuca. El resto de la cabeza blanca. Sus alas son negras con una banda amarilla en el centro. Presentan un pico bastante largo y puntiagudo de color blanquecino. Su distribución abarca gran parte de Europa, el norte de África, Medio Oriente y Asia Central. También fue introducido por la mano del hombre en la costa bonaerense argentina y Uruguay, Estados Unidos, sur de Canadá, sureste de Australia y Nueva Zelanda. En España la subespecie parva se encuentra durante todo el año y según estudios científicos también se han hallado ejemplares de la subespecie Carduelis y británica que migran en invierno desde el centro de Europa. Se suele hallar en bosques abiertos y alimentar de semillas de cardos. En invierno forman grandes bandos, también junto a otras especies de fringílidos. En esta época del año se mueven de forma nómada, pero no muy lejos, buscando un buen sitio para alimentarse. Este pájaro de unos 12 centímetros de largo se distribuye por el continente europeo, el norte de África y parte de Asia Central. También se lo ha introducido en el sureste de Australia, Nueva Zelanda, Norteamérica y en Sudamérica entre la costa bonaerense argentina y el Uruguay. Se caracteriza por poseer un melodioso y atractivo canto. Jilguero de Córcega y Cerdeña. Es una subespecie del jilguero europeo, cuya distribución abarca las islas de Córcega, Cerdeña, Elba y Sicilia, en el mar Mediterráneo. Se diferencia por ser más pequeña en tamaño y por presentar un pico más pequeño, presentando un color marrón más difuso sobre las zonas claras. Esta ave se alimenta de semillas, sobre todo de cardos, también de cultivos como girasol y trigo, en época de cría de algunos insectos. Habita en espacios poco arbolados, en donde realiza sus nidos, y terrenos despejados en donde buscan semillas. Estas aves se han criado en cautiverio desde la antigüedad. Esto se debe al hermoso canto que realizan, el cual se compone de trinos. Estos videos fueron realizados en Sicilia, Italia. A continuación podemos oír su canto. Serín verdecillo.
Este pájaro está muy emparentado con los famosos canarios. Mide unos 12 centímetros de largo. Posee dimorfismo sexual. Los machos son más amarillo oliváceos que las hembras, ambos con tonos oliváceos. Los juveniles con tonos oliváceos y amarillentos más ausentes. Todos con su parte dorsal estriada. Se alimentan de granos, semillas y brotes, también de frutos e insectos. Se distribuye por Europa, el norte de África y parte de Oriente Próximo. Habitan en áreas abiertas, a menudo en parques y jardines, también áreas rurales. Es una especie parcialmente migratoria. Poseen forma robusta, con pico oscuro pequeño y grueso. Anida en árboles. Su período de reproducción comienza entre marzo y abril. Su canto es una serie de chirridos variados. Pardillo común. Este pájaro mide unos 12 centímetros de largo. Se distribuye por el continente europeo y el norte de África, llegando hasta Asia Central. Es un ave parcialmente migratoria. Durante los meses de reposo se los observa formando bandadas junto a otras especies de pájaros de su misma familia. Los machos presentan coloraciones más llamativas en primavera. Son de pecho y frente rojiza, cabeza gris y dorso castaño. Ventralmente más aclarado. Aquí se oye un poco de su canto. Las hembras y juveniles son más pardos, sin tonos rojizos y más estriados. Habitan espacios abiertos como áreas rurales y parques suburbanos. Se alimenta principalmente de semillas y también de insectos. Verderón común. Es un pájaro de unos 15 centímetros de largo. Los machos son oliváceos, con zonas más amarillas y grisáceas. Las hembras son de tonos más parduzcos, menos llamativas que el macho. Los juveniles son de tonalidades mucho más claras y estriados.
Poseen un pico grande y grueso con forma de cono. Estas aves se distribuyen por el continente europeo y el norte de África, llegando también hasta Asia Central. Se han introducido en el sureste de Australia y Nueva Zelanda, también en Sudamérica entre la costa bonaerense argentina y el Uruguay. Sus picos grandes y gruesos le permiten alimentarse de semillas grandes y duras. Habitan por lo general en pinares, también en espacios arbolados en zonas urbanas, parques y jardines. Posee un trino corto similar al del canario, que se escucha a continuación. Además vocaliza un chirrido largo y áspero. También conocido como verderón europeo, es un pequeño pájaro de la familia de los fringílidos. Presentan un pico grueso de forma cónica. Diseñado para abrir semillas duras. Se encuentran distribuidos por gran parte de Europa, norte de África, Medio Oriente y Asia Central. También fueron introducidos al sureste de Australia, Nueva Zelanda, la costa bonaerense argentina y el Uruguay. Jilguero lúgano. Es un fringílido de entre 11 y 12,5 centímetros de largo. Se lo encuentra en bosques mixtos y de coníferas, en gran parte de Europa y Asia. Sus poblaciones son migratorias, excepto algunos casos residentes durante todo el año. En la península ibérica muchos migran desde el norte de Europa para pasar el invierno, además de otros países de la región mediterránea. Luego se mueven hacia el norte y este de Europa, en donde crían. Los machos son amarillentos, con parte de la cabeza negra. Las hembras son menos amarillas y con estrías oscuras, ambos con pico cónico y muy puntiagudo. Estas aves se alimentan de todo tipo de semillas. Este pájaro es apreciado por su canto, razón por la cual se lo suele criar en cautiverio. Su canto, que realiza durante todo el año, se escucha a continuación. Pinzón vulgar. Es un pájaro de la familia de los fringílidos, aves pequeñas con pico en forma cónica. Miden entre 14 y 16 centímetros de largo.
El macho, como se puede observar en este caso, es más colorido que las hembras. En esta raza o subespecie, presente en gran parte de Europa, presenta un gris azulado detrás de la cabeza y sobre la misma. El resto de la cabeza y gran parte del vientre es de un marrón rojizo. Las hembras, como en este caso, son mucho menos llamativas, de tonalidades gris parduzco, con dos franjas oscuras paralelas encima de su cabeza y nuca. Habita en bosques, también es posible hallarlos en parques y jardines arbolados. Esta ave anida en los árboles. Generalmente se alimentan de semillas y alimentan a sus crías con insectos. Es un ave parcialmente migratoria. Las poblaciones del norte de Europa suelen migrar hacia el sur en invierno. Los machos emiten un canto muy agradable, que se escucha a continuación. Es un pájaro de unos 15 centímetros de largo, que se distribuye por Europa y el norte de África, llegando también hasta Asia Central. Es una especie parcialmente migratoria y se ha introducido en Nueva Zelanda. Su canto es el que se podía escuchar al principio del video y también suele variar según la región. Sus crías aprenden de pequeñas en el nido el canto de sus padres. Estas aves poseen pico largo y puntiagudo de color grisáceo. Las hembras son pardo grisáceos con la parte ventral mucho más clara. Sus alas oscuras presentan dos bandas blancas. En su cola también presenta dos bandas blancas. Los machos son más coloridos, ventralmente con un tono rosado que se aclara en la cola, gris azulado en la corona o píleo hasta la nuca y parte posterior del cuello. Frente de color negra. Sus alas son negruzcas con dos bandas blancas. Habitan espacios abiertos, también en zonas arboladas y boscosas. Se alimentan generalmente de semillas, también de granos de cultivo, insectos y otros invertebrados. Piquituerto común. Es un fringílido que se encuentra en gran parte de la región holoártica. Presenta un característico pico con puntas torcidas, el cual le permite alimentarse de semillas de piñas de coníferas.